Мөңгүн-Тайга кожууннуң Тоолайлыг сумузунга ук черниң чурттакчыларының хуралы болуп эрткен. Чыышка киришкен улус-чон Тоолайлыгны суму кылдыр тургузарын дугайында шиитпирлээн. Чурттакчылар-биле ужуражылга Дээди Хуралдың комитеттериниң даргалары Артур Монгал болгаш Ульяна Монгуш, парламентиниң депутады Айдың Монгуш база кожууннуң өске-даа удуртукчуларының киржилгези-биле эрткен. Мурнунда бо черге малчын совхозтуң дугаары алды бригадазы турганын демдеглеп каалы. А 1992 чылда ол бригада аңгы Тоолайлыг колхозту тургускан. Чылдар эртип, колхозтар болгаш совхозтар үелери ыраан, а Тоолайлыгның чону бодунуң хүн бүрү чуртталгазы-биле улаштыр амыдырап турганнар. Чоорту маңаа эге школа, культура бажыңы база фельдшер-акушер пунктузу туттунган. 2005 чылда Тоолайлыгның чурттакчылары боттарының чаңгыс аттыг сумузун тургузарын дугайында шиитпирлээн. Күүседир ужурлуг чурум эрткен соонда республиканың документилеринде суму бүрүткеттинген турган. Ол үеде сумунуң административтиг төвү Тоолайлыг суур боду бүрүткеттинмейн барган болган. Хөй кижилерниң паспорттарында чурттап турар чери кылдыр федералдыг болгаш регионалдыг электроннуг системаларда айыттынмаан Тоолайлыг чери деп бижээн болуп турар. Ооң ужурунда ажылга кирерде, чолаачылар херечилели алырда болгаш өске-даа киир-бижидилге-биле холбашкан ажыл чоргузарда шаптараазыннар тыптып эгелээн. Эрге-чагырга органнары чурттакчылар-биле кады чаңгыс удаа эвес бо четпес чүүлдү узуткаарын оралдашкан. Бо чылдың март айда чурттакчыларның шиитпирин документти кылдыр белеткээш, Мөңгүн-Тайга кожууннуң төлээлекчилер хуралынче, а ооң соонда Дээди Хуралче база чоргускан. Чогуур ужурлуг ажылдарны чорудар организакчы бөлүк Тываның парламентизинге тургускан. Ол бөлүк шупту документилерни өөренип көргеш, ажылдың кол сорулгазы хамаатыларның саналын айтырар хүннү доктааган. Мөңгүн-Тайга кожуунга чаа чурттакчылыг черни тургускаш, ону Тоолайлыг деп адаарынга чөпшээрежир силер бе деп чаңгыс айтырыгга чурттакчылар харыылаар турган. Май 31-де чоннуң 80 ажыг хуузу бодунуң шиитпир-бодалын бадыткаан. Ам Дээди Хурал чурттакчылыг чер тургустунган болгаш ону Тоолайлыг деп адаары чүүлдүг деп нормативтиг хоойлу-дүрүм актыларын хүлээр ужурлуг. Оон ыңай шупту документилерни экспертиза эртери-биле Росреестрже чоргузар. Наталья Маспык-оол, Самдан Эргет, «Тыва 24».